Puilawo Tiprahani Mafasong te joto Tiprasa no Kunumong Yapari and Gisa Kok Sian Makasinai the Maneke 15 September 15 September Kaisa State of Basa Sini Deputy CM Saronomes Debbarm Kok Sataniwo Pason Rotaniwo Kaham ke joto no khel khlai naidi ang naikha ro jaga nukmani borisano respect roya terisano omhai sokraja kha klai thangmani tae klai thangmani bo yago no mar kha hafane khithari rokha ikona dehi abo belai khena risano respect roya ang mane klai risano respect roya ang khe bo ma phano respect roya ang mane klai Nisano respect kaya borok bo to fano respect roya ang mani klai to fano borom roya ang mani klai Risano borom roya ke ha amano borom roya ang mani siklai abo ni bagai ang sawane risani gun joto Tiprasa ni thano share khayone te a khitharnai sini deputy CEM Sharon Mesbo khnathung Risa besi guntong iba Risa bozagawo nang besi keseng sini Risa seng respect kaitai abo seng clear klai sitai klai ani simani mote hengke Risa kaisa identity phunogo te kaisa hengke sahos be brave sahos phunogo bahai ke hamale identity Unity bufunogo identity no sengsang na legra nai Risa tuijak ngkhlai Tiprasa nei jotto hayong gonangai na sinibu Risa no tege Delhi thangdi Tiprasa ro Delhi phaikhai sijaku Risa no tege UN wo thangdi ba United Nation open thangdi Tiprasa ro phaikha nei sijaku te Risa tuijak khe sengbu Fatar how malaikan ke kha khom was in Tiprasa ne seng sai mano abono si bong ke sak nang yaklai ge kithare ro tebo sawani musugo Risa identity ni bisingo seng boro jaga seng use khlai nai seng jeforo dofani samung tang apro use khlai ge jeforo soba khlai apro use khlai naidi